Ban tabeudôh berarti tanyoe poh 9 ka meulumpoe. Bak jih hadah rayeuk berarti meunoe. Hadah rayeuk iteubiet mani karena tasengaja tateubiet jaroe. Iteubiet mani gara-gara berarti berjumpa dua khitan. Iteubiet mani gara-gara inzal karena meujimak. Nyang meunan, kan hana mungkin ada gede surah nyan, apa ka beungoh meunoe cerita poh 9 beungoh. Otomatis berarti ban jaga tu dalam keadaan atau taéh dalam poh 4 malam, atau taéh malam teulat jaga hingga taba junub hingga beungoh. Suboh hana teubiet manoe hingga lewat suboh-suboh. Jadi surah pertama. Atau imam meunoe, tanyoe sibat taéh meulumpoe, meulumpoe lawan jih ban tabeudôh, ka iteubiet mani, sedangkan watée suboh hana tathèe, ban tahu-tahu ka beungoh. Jadi, ka meunan? Ya, meunan nyang kiban, hai peue kiban, dak manoe ju. Masalah. Kiban? Geupeugah lam Nihayatul Zain cara manoe junub. Tapasoe ie lam rongga-rongga nyang memang wajéb pasoe, itu lagée biasa. Lagée biasa. Tetapi hanjeuet lé mubalaghah. Hanjeuet mubalaghah. Sehingga apabila mungkin tateumé cara laén, sangkira ngon cara laén han ilôp ie, tapi meunyoe ngon cara nyan ilôp. Han tapakai cara laén, tatempuh cara nyan, tacok ie, taduek, tamanoe. Han ilôp ie lam punyueng. Talôp, ilôp ie, bateue. Abak na cara laén. Tajingok-jingok tima tan, gayong han. Mau tak mau cara jih memang lôp, lôp hana upu keu puma. Kadang mah hana teumé cara laén. Nyoe gayong na, kran na, shower na, hana, ita nyoe sok lôp keunan ti. Blah ilôp ie lam punyueng, bateue. Abak tateumé cara laén. Nyang meunan. Hanjeuet mubalaghah. Meunan cit sikat igoe jeuet-jeuet, tapi bék balaghah. Sikat igoe. Sikat igoe. Bak surah pakai odol. Hanjeuet grek-grek. Nyoe lheueh sikat igoe grek-grek lom. Peugah meunan lom. Meujilôp teuk, bateue. Abak nyan ka geuanggap taksir. Na unsur-unsur sengaja, walau hana sengaja. Potensi terjadi na. Tateupeue nyoe sangkira sempat teukeujot, ilôp ie lam runggu. Tasengaja tapeugah, bi ilôp, bateue. Karena kan mungkin tasikat igoe ada hana tagrek-grek, kan jeuet. Jeuet. Hana itu nyoe. Peugah di lagée nyan, ilôp, bateue. Ureueng inong meunan cit. Ureueng inong dalam hal geukaza hajat, geutoh ie. Geutoh ie bagi surah ureueng inong nyang hana lé gadih. Ha. Watée geurah ie, geusiram bak pintoe furut, bak pintoe parat, geusiram ie. Cukup geugusuk-gusuk bak pintoe. Ha, meunoe. Geugusuk. Ha, bateue. Meunyoe geupasoe ngon jaroe dalam geukék-kék, bateue. Bateue. Nyang meunan. Bak rah ie, ka lheueh geundas kabeh ie, geu-istibra, geureuhem, geupabeh ie kabeh, kabeh. Atau geubeudôh, geuurot pruet, kadang na itrem pruet, kabeh ie mandum ka. Geusiram bak pintoe lagée bacut. Meumada, bak pintoe ka bulut, geugusuk meunoe mantong. Habéh. Ya, beuna. Apabila ilôp, ru'us asabi, ilôp, ujong aneuk jaroe tu. Ya, meunan. Jadi, watée geu-, ka meunoe, ya, meunan geu-, hingga ilôp ujong aneuk jaroe. Walau sekadar ujong, bak surah ureueng inong nyang hana lé bikir, bak surah ureueng inong nyang ka lé gadih, nyan bateue puasa. Nyan peulati beugöt, bék ie hana tu'oh rah-rah lom. Tiep uroe rah ie, tiep uroe bateue puasa. 3 uroe, 30 uroe berarti puasa, 30 uroe bateue. Gara-gara hana ileumèe, peue ileumèe hana? Ileumèe rah, ileumèe rah ie. Aduh, uroe dudoe, keunong kasus tamong lam nuraka uroe dudoe, kasus hana beutôi cara rah ie. Cukup khèk kasus? Hana keren. Hana keren lagèe kasus. Peue kasus? Teutarek uroe dudoe bahu lam nuraka. Hana puasa, hana puasa geupo. Na, hana puasa, ilôn hana, geuleuh malaikat. Tiep uroe na, tapi hana gaji ikut. Bukan hana gaji tiep malam na kunit. Bateue tapi tiep uroe. Apa bateue? Hana mu'oh cara rah ie, apa ikut. Bang geupeugah di uroe dudoe, kiban cara hana mu'oh rah ie. Watèe na rah ie sabe meunoe, itamong ujong asabe, ureueng-ureueng jeumari itamong lam furut. Oh, bateue, bateue. Walau hana teupeu, teulat jaga, teupeu tu. Hana keren. Hana keren ni mai jih. Kasus hana gleh rah, rah ie. Kiban? Nyang keuh hana geuteupeue barokon, berarti nyoe ho geujak hana geuteupeue. Peue-peue keu barokon, berarti nyoe. Ah, barokon hana geudeungoe. Maka hana geuteupeue. Hana teugeujak. Ho hana teugeujak. Hana teugeujak meunasah. Cuma seulaén meunasah, zaman masa dara jameun na geujak beuet. Hana geujak cit. Bubu keuh cit. Na tumpah-tumpah blang keudroe. Ayah keunan ayah geuh, mantong na ayah geuh jameun ka. Na gajôh beuet ayah geuh. Hana. Mau teuka rayeuk ka dewasa droe, na geujak beuet, geuteupeue na pat jak beuet. Geuteupeue hana jigeujak, hana. Bermasalah. Berarti gobnyan bangai, jahé, karena tidak mau menuntut ilmu, padahai na pat menuntut, hana geupeugah cit. Man meulakée mantong nyang ka leupah berarti nyan bak surah na teujadi, beumaáh lé Allah Taala. Beumaáh lé Allah. Nyan mantong lakée beumaáh, bèk lé masalah. Ukeue bèk neuulang lé nyan masalah. Lé mudah neupeugah mata kali. Nyang geutuléh lam kitab tu. Dalam bab bateue seumayang, dalam bab bateue puasa, inoe meurumpok. Nah, cuman tapaham mungkin pih tapeugah lé bab bateue puasa, cuman taseubut-seubut mantong poin-poin nyang terpenting. Cuma itamong ie lam runggu, ilôp sesuatu lam rongga teubukang, ka neumaklum mandum. Muntah ngon sengaja, beujeumak di siang uroe. Allah, Allah, ya Rasulullah.